Olyo bamasaba mwesimu enayo sekama sinadoka sikimono era lundi nakobole ku programu yefe yino yehumanyisana huhebusana ni hulekelanila ebindu bihali bitwalata muli mlefe lumasaba arisha lero nabire n'umukene ukundi busa umuyaha bamulanga bari Bafoda Fupa Nimrod ngomusana umukiso kwa makeup chorwa warambire ni UBC humara kimyaha kama humikataru eranga nali nibikali byesamanya kwama iwefe ibukiso ambolera hala ni tsingano zisakana hukuboleraho namendi sina kile hamurera ero yisina chano namurere rekeresa wangale moshe sunangala kukendera twele Bafoda naho akanire wanyala ku kusembeza mu program noki ye kuganikira bamasaba yibatu bandi bawula lulime no lumasaba biromo binyala byazoazansa umasaba bwefe oganikira gamasino nambasa wanza njule kale nambasa watu bamanye ba ananga bati Bafoda Fupa Nimrod ngaisulo mye namina mu district ye Kapchoro ni kwa amina mu district ye Kapchora inyange ndala batu biteba ati newo mugisu wa mire bati ne Kapchoro nenga question iriti Kapchora bagisufe lokina kuli Kapchoro kuba kwife Kapchora kecheza ni mistake la ne wabula kobawo munyanga kubanga district nga ekiri bagiranga hawene obati isebei yeba ligom alisaza lyongene lyebugisu atyano mumwiko lukumu mulwenda enkaga mwemu sebei yikutula kubugisu nafefe batama nga kuli musebei kosigala muene kwa kekotulamo kwa tulamoda nalundi nga of course nga ikutule kubugisu fe kosigala kajira konya katyano na nambasana nile mu kitebo cyo muta anyate bati niwe umugisu uri Kapchoro tien ambazabi buli akutoza na esenza angenda no message na me Kapchoro bateba niwe umugisu niwe bati ne Kapchoro ngene kajira kira nambasana nile mu kitebo cyo atyano kuze kusonga ikuletire anochi chere ndikuza kuganika zingano ozonya watebo todiotie ozimanyotie ngate woli Kapchoro sibaka harusabi luga zingano zo dietie zingano isese mai wose kobanga abakwagonire okugona kiro ne maya angolobe ananika nga kuki kwaze kwadie kwa mali ne maya ananike kuganika zingano zenza kuganikazi nezamisa kumai wose katyano ni soka ni lugano rudaire aluo baba bakana bagali munzu mochi tana abakana bagona muzu bonga bagona muzu baba wawe bangene bakana bongene bakana bagali babayibo sanisa bakana be kucharo okonga bagona muzu yongane babaludena abaloma batike kuze kwa ezi kameri abalome batikuze kwa ezi kameri baza kola kuzi kameri banandika kwa ezi kameri ngabairezi kameri balomera omulala bati kufunikire zimoni ne kwa ezi kameri kati ano yo engene aba amambasa ka kilometri ka bani gamagisi magalida bacha banochi nga balome batu bafunikira engeno woicho baomera engena afunikira kati ano kukwazi mikameri ngabani ne kugusala kati ano baya kati unojo ufunikire botu kaya zizi kameri zinaida kakwazi kameri zitofura ngafunikira ya bobolizo sizana zawo zozana zamba kwa ai banobosi abanochi bakafunikire baya bozi zikameri zitobire ngabaya zikameri zitobire atano ngabatule kukisalama mate kuze bola kunzira
abiteba kati ano babiteba bati buli muntu olise zikameri zezayire kati ano bigulawo buli muntu igulawo kina kiboyi kye ono chuza kwigulawo ariya zikamezi ezimbisi zosizana zayire kati ano ngaire zimbisi zikamezi same abaje twire kuze kwa zikameri na sana zitopata omene wayire zinayo Fava koza kufunikira. Leo waya zozi zimbisi nenga omene yira yozo waya zitukamezo. Fava kunya kwira ni nawe. Ano mukana adima almat neni zengo buma. Batya nibaza kuteba batyena kenizi kamerida. Ati ano ilayo kuchisarande kwaye. Aya zikamezi zitofwa aya. Bache biziri. Ngaile zikamera ire. Ngone siche gwezi. Gunesike gwezi. Gwasira guta cho nakudira no. Cho nakudira. Baz. Ngwarame gutyo nakudire. Ati kama ngo muzikulosa nasinza ira kozikame. Cyano mukana ya gudumira adum. Cyano nga adumire baz. Gunayo gonesike guti kamango. Cyano nga ati kamango ik. Cyano nga kire bas gwamba gwata mugunguza mukana bas azana gwate mugunguza mukana atandika kwima ati na MBC batwaye tofu na MBC batwaye tofu na MBC batwaye tofu na MBC batwaye tofu bagenda imba mwinyagwe mbembe ati hano baza gola baza kukola akutu gabola akutu kati hano gunayo gonesi gwalo mehangwa guti kenome mukana yuki abimbire ko mwenya mupe ko chemupa jana kajano gwalo megutyo gwa mukana anareka kwima na MBC batwaye tofu na MBC batwaye tofu na MBC batwaye tofu tanonga imbira cyo kimwenyago mukana aba gonesi cya aliyo ayengene ko ayaya wo mukana yuki Anonga ulat niki ya osono lukoimba Anonga ulat ya we wo lukoimba alome onesike ate kudimire mezi ruzi Anonga uga alome batukudimire mezi ruzi nosike gwamba kigwa bagwa kinayi bagwa kidasa kenya anga kenya cyakola mezi da tonesike adima botaze ruzi ati ndete mezi Adamezi of course kirasa giram adamezi giram kati ano cece bakora basuda azami bale batamuguna batamu mugunguzi basoma mukana bayire abasuyo mukana bayire gonesika gweza mangu bagurama tiro bilo mutu wo mangu bayiro mutu wo dimisa mangu tuyire kati ano gwa hasira guta kendeke ko mukana acha kane gwabani bwana magutingari ke kwimba boti batuke kana bamanye cyene sudirera basude gunguzi ye gwasuda gwazanga mibare girimo basuremo mukana cyano nga basure guza ko leriki gwakasire myezi billa kabisa gwajungi semezi gwabikebo boti mutwe mu kisenge gwabikira nyanga yola baz gwasuda gutiza kutama omu sanyi yewe uza kutama mibale mibale atano inyama kam ogano bagama ochi atano ugano kusomesa chi kusomesa luti ngakutosi na mulini bacho bakakuomberesa nawe baniga magesi gonga cheba kulomela nawo ni bani bugesi boti cheba lukunomela kitufu no chebuombesi kati ano mukana ayikinaya abaniga magesi amwesulla kalabona cheba liko bako ne yaba ngo mutu musiru busa afunikile nyanga yosana bona bazakola kunzira bamulomela tugola amenya ati chifo cyo kirimo baonesike onesike na yadimira kunayeko amba na yeye alira mwene ngene kati ano naye lundi chikusomesa kiti umwana ngo mujeke ukamba uza mukifo ugenda na omene wengene da ni wabula
bono tugendera mu group kati ano baba ni group manya kalgone sige gotya kalika gweza nyoage ne baba mu group ko bona ke gweza ne godi lying ne bas gwafumbas kati kagano ko kamagamirewo ke kule ndeye ipambeko Rudega Lumasawa Urio yaya bafoda bona wahuimbira mo lukano namba samware kese nadala nyo basale basaba mengaki abakani haluda dili fabalala bakwame mwaleno lubuya sirishangu kwamanya tsilomo tsindala tanenga na makulondela mbola na sineikiremo namanye kama khulake lukano arisi yetse na lutwalta etse ni tsibiri amkhulomara kana khulosela khulukano lundi nambasa hakhurekerese khubone lwesatso khubolo lundi yaya bafoda ilosera lugano lwe kabiri luganika ku Mwambu nina Mbozo inyanga yebawo bakana bana bano babiri Mwambu nina Mbozo baba mu makagawo naba mai we mungomo habagana nabi na Mbozo ngareka ku nga agana na Mbozo kusinga Mwambu kati ano Mwambu abeyiye mulimo gwewe ekuza kwa isa zimbusi nizikafu kati ano lobako luna kulongene kakiesa abakaluka likajaguja amine kibuja kabisa kakiesa kongene kati ano kakiese ko kana nikakala luka kana nikakudima kadima kati ano inyanga nga Mwambu kakiese ko kadimire imbasa tikese benenga yagotire niza kwire ngo boti baza kukuba obanga mai kanga nesangana na Mbozo ingene ati ano Mwambu botandika kudimisa kakese ali misaka kese alondela di maka kamba dima alondela pakazo ole nyanga ka zachibala kabisa kakese kaza kama olisa mumina koko bidya batu ngamolise kamolise muna koko kinjiramo bas Mwambu bina koko kebimudya nyanga yoda Mwambu aba mochi cyano buna koko bino abana bibini zikafu zingali cyano Mwambu akora abango mupakasi naye ku kwaisa bibya byibana koko cyane Mwambu ayisamu aba mwenyanga yosana abayo ayisizaga zikafu zebina koko ngayisizaga zikafu zebina koko ayisa naye buga nabi wongera kuba mana koko bafuna ubona koko byafuna zikafu ziyongera zingini zimbusi ziyongera kati hano inyanga yola kakese kanona ngana yakachiro kalama kati Mwambu inyanga likuza kola ukaza gobala ingo inyanga nga yolle kalama kati inyanga yolle kati mikafu jo kola jijos uko kuzikala kukuza kalama kati angolo nga bali munayi boss bali munayi bali musa bali kubayisa zikafu kalama kati kuzeno kalama kati kuze kakese kano abakali ni byega maganga bigali nabi kana nika nga bakolana muferi bagenda nizikafu zegamani ni Mwambu abayaza aza kufunayo mukasa asala bana aba sala bana ayane nyangayo kakese kama gatusasa nyangayo le kuzeno ati baza bagenda lugendo lwegamani mana koko bilondera ne kakese kalikanyana mferi kakolana mferi paka mina koko kebibona da baza kati Mwambu ananika kukwima ati kakese liboya kainje isale Mwambu dwela bebe bilinja no bilile kayam kakese liboya
kainze lusale mwambudwera bere bibilindya no bilileka hiya mwenyagwa mbacho baba zikafu zingene zigenda niba bana be bose na basale mukasi wewe ni kakesa kano katangile kangane kanyana mfera kakola mfera na mfera fusa sap kawen nayo inako kebilondela dam bimba kakese luboya kainde sale mwambudwera bebe bilindya no bilileka hiya ngali awacho ezire ni bugaga bwegamani hataba mwambu aba muamba mungo mulimo budambi bugali nabi eza makafuge batu be cyalo bawulira mwenyagwemba kakese luboya kainde sale mwambudwera bebe bilindya no bileka hiya bas agenda nizikafu zezo agenda ni babana bewe batu bengo waba baza kuwula mwenya ngembere mwenya ago bawula ke mwambo go taya kwa zaza kugoba agenda baza bamwaganira aiza ni bugaga bwegamani kacheso kamukolla maganga zikafu zegamani kagira nyanga yola batu mungu mo bafuna bugaga basinga kucyalo ekyo kyosizana ti kaga noko naye kagamire woki naye kakusomesa kati kati okeza kubona omutunga omudambi omusekerera ne wabula omanyoti enyanga yosanya abo mugaga nalundi kanyaka kulomya kati kawo kitu kyonyala wafuna nga kakubita mu buwanga fuda kati ano mwambu aleka kulemerako na alondela kakese kwa alondela ko kabisa ken kali kafuna bugaga abona kati bona ndinga wolere ki system kakese kano kamu protecting apaka eza agobolengo ibugaga bwegamana ate mwambu wabo we bakagana mungomo ono taleta bugaga wabana mbozo bagana ka bugaga bwaleta ne mwambu abo bakagana aleta mungomo bugaga bwegamani ate bugaga batu baba ni bwegamani wabone kajango gana bana gana bosizana ukasosola mu bana bongo ndinda boda agana oko kagamirewo leka linayu leka indeye nole imasaba impambako rudega ajano nambasa bigano byecherero byagamirewo Orio lukano lwe habiri na lwatire ruryo nambasa mwamurekeresa mweyikamo byese mwiyikiremo iseshe sifure huikamo she hobola siri mbao bugaga bwesunyira wafunanga siwarambire ni kamanita shesu musamba metalo mari there's no gain without pain mwambwala hubonabona manyandi saholas sagaga walaryota manyandi safune byayo bikalibirota sikulekela fese kuramba ni kamani ne hunyale hutsowana mungo ahaba musinza shefenga dala fenga bamasaba hukana hutsowana ninga se hwarambire ni kamani nambasa huli huti misembe wo lukano lwefe lwe habi na lwatiryo mwanya nabihurekeresa program yefe kendeleryo henze ni mebindi nza huyimalisa mbola ihobe sinaho bahabana etsabandi behale hunde bino bahubolele ibifurisawo hubyesi muze ibafodamo hubolera naramire kama sinadoka skimono muhana wenyumukano hwama ikali imanafa erange mbakanse program ino ngambira hu YouTube mbalomba ndi mwilosile hu subscribing ni huandi hats comment huisane mukamani kubona kuri kutswatswa natwera program efeno city lwashayo shehu masiri hurera luma saba to the world sinakira bamanya abandi fibala humanya iya era bali humanya mwanya nabi weralinde